Di tahun 2019 ini, jumlah siswa lulusan SMP wan MTs di Banjarmasin mencapai 3.000 urang. Sedangkan sekolah SMA negeri di Banjarmasin hanya mampu menampung sebanyak 1.000 urang peserta didik baru. Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan pun mengupayakan pembangunan ruang kelas baru di beberapa sekolah yang memiliki minat tinggi dalam penerimaan peserta didik baru saban tahunnya. Di tahun 2019 ini, jumlah siswa lulusan SMP wan MTs di Banjarmasin mencapai 3.000 orang, sedangkan sekolah SMA negeri di Banjarmasin hanya mampu menampung sebanyak 1.000 orang peserta didik baru. Kabid Pembinaan SMA Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, Muhammadun, wayah takoni Prima TV baisukan Senin 22 Juli 2019 memadahakan, semakin tingginya minat warga untuk menyekolahkan anaknya di sekolah negeri dari tahun ke tahun membuat Disdikbud Kalimantan Selatan mengupayakan pembangunan ruang kelas baru di beberapa sekolah nang memiliki minat tinggi dalam penerimaan peserta didik baru saban tahunnya. Tahun ini, ujar Muhammadun, ada empat sekolah SMA negeri di Banjarmasin nang menambah sebuah ruang belajar, yaitu di SMA Negeri 3 Banjarmasin, SMA Negeri 1 Banjarmasin, SMA Negeri 7 Banjarmasin, wan SMA Negeri 4 Banjarmasin. Supaya permasalahan ini kada terjadi lagi, maka pihaknya pun mencanangkan pembuatan ruang kelas baru di anggaran tahun 2020 mendatang, termasuk perlengkapan kursi wan meja belajar. Ya, memang sudah menjadi catatan kami, akan kami bangunkan ruang kelas baru. Sebetulnya memang sudah ada terdeteksi ya bahwa Banjarmasin ini akan meningkat orang yang masuk SMA, SMK karena berpindahan penduduk yang sangat mobilitas ya, yaitu menjadi sudah kami deteksi dan kami verifikasi, bahkan bukan ruang kelas barunya aja, untuk mebeler pun kami akan siapkan insya Allah. Tahun ini berapa negeri, Pak, yang ditambah rombelnya, Pak? Kalau nggak salah hanya empat sekolahan.